saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika saa 7 katambanga, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ wĩkwatyo wakwa kana wĩ na mũthenya wa kwaĩla, na ĩndĩ nĩũthokya na moko elĩ tũtambany'e ĩmwe, tũvikĩe na kũmanya nĩ kyaũ kĩkĩtĩkie nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ, ivalo sitũ, o vamwe na ndũa sitũ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwatongoesya mboya sya nthĩ ya Kenya, na nĩyo yĩ mboya ya 18. Mboya ii syatwaĩw'a mwakonĩ wa mbunge nene vaa Kenya, na nthĩnĩ wa mboya ii, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavikĩa na ũvoyea nthĩ yonthe, na mũno mũno nthĩ ila itiĩtwe ĩtina kĩ-ũtandĩthya na ila ivinyĩĩwe mũno nĩ ũwau wa corona. Nake mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya ndongoi vamwe na ene nthĩ makwate kĩla atongoi ma mũĩkĩĩo mekwasya nĩ kenda nthĩ ya Kenya na nthĩ yonthe twĩthe mokonĩ ma Ngai. Nake mũsumbĩ nĩwakũlya ene nthĩ mavikĩĩe na kwĩnengane wĩkwatyo na kũthũkũma kwa vamwe kũkitana na ũwau wa corona. The world and Kenya thrown into a spin because of the corona pandemic. Livelihoods, businesses, enterprises, people have suffered immensely. And we've suffered in a way that is unprecedented. It's never been that churches have been closed, mosques have been closed, schools, and many other places. And it hasn't been fashionable not to go to work, but to stay at home. But that became our lot. But be that as it may, in fact, if by the words of, there is a common askari who is commanding a platoon somewhere in the social media. In our case, and that askari says, "Semeni kimeumana," we would actually have said in the affirmative, because things really became bad. Your Excellency, but because of your leadership, you stepped in, and our country, the ship of our country was steadied. We've progressively managed to get ourselves up. The ministry has done a commendable job. And today we are discussing how we are going to vaccinate citizens so that we can get ourselves out of this pandemic and begin to manage the economic issues and all the other issues. And this is really where we all need to be at a time when we are confronted by the worst health pandemic the globe has seen in the last 100 years. And the realization that we need to pull together, to work together, and we need to have hope that it is indeed possible to overcome these challenges if we pull together. I have very little to add to what has been stated so far. We've heard from the health experts. We've heard from our senior, Amos Wako, about the challenges that he has gone through as a result of this pandemic, and the realization of a number of issues and other challenges that still face us, as he talked about the fact that millions are probably unable to access the same standard and quality of healthcare that he was able. Ekali ma Mũsinĩ na ala mena ũkũũ mũkũũ nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ĩvikĩĩe na ũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya ũndũ makavikĩĩa na kũkwata mbesa syoo sya ũseenĩ. O ĩngĩ nĩmaasya kwa mavinda methĩĩtwe mailasimĩka kũtuma lainĩ ndaasa na kũtembea nginya vengi, na ĩngĩ o na kũema kũtavw'a ve ĩvinda. Caleb Kyalo na ĩlivoti. Iveti na atumĩa ala mena ũkũũ wa ĩũlũ na ala mosaa mbesa sya ũkũũnĩ ila syĩthaa syumĩtwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvangonĩ wa Inua Jamii kĩlĩonĩ kya Mũsinĩ location, sub-location ya Kĩumonĩ ĩla yĩ wodinĩ ya Mavĩndĩnĩ, nĩmaumya wĩto kũla kwĩ silikalĩ kwĩkĩa mĩtalatala ya kũmaolongela mathĩna amwe ala mavĩtĩaa kwĩ vo kũkosa mbesa sya ũseenĩ kwa amwe ma atumĩa na iveti kĩsionĩ kĩĩ na ala mena ũkũũ wa mbee wa myaka 70. Akĩneena na Mũtongoi TV, Joel Makũmbĩ Kĩseli, ũla nĩwe ndongoi ya ala akũũ ũtũinĩ wa Kĩumonĩ, nĩwethwa ayĩelesya mathĩna ala makwataa ta atumĩa ala me nthĩnĩ wa mũvangonĩ ũũ wa mbesa sya ũkũũnĩ. Nĩngũlya ala makwatĩĩe Inua Jamii kana silikalĩ, nĩ kenda wĩthĩe nĩnũũtũnenga mbesa ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Nĩngũlya nĩ kenda ĩendee na ongelo angĩ ala matanamba ũnewa, nĩ kenda wĩthĩe o namo no matetheka. O ĩngĩ, mũtumĩa ũyũ nĩwaelesya ũndũ ĩvinda yĩĩ ya korona mathĩnĩkĩte nĩ kwĩtha mayĩtĩkĩlĩtw'e kumaalũka na kwĩtha me vandũ ve na nguthu ya andũ aingĩ, ũndũ ũla ũtuma aingĩ mayeemawa nĩ kũthi vengi na kwosa mbesa syoo. Nĩngũlya o ala makwatĩĩe nthĩnĩ wa silikalĩ Inua Jamii menthe maimanya masilaĩ ma andũ akũũ, kana nthĩnĩ wa yĩla kwĩ mindo ĩvinda yĩĩ ya korona, nĩmeĩtwe maikaumaale na maikethe me nthĩnĩ wa maũmbano. Nĩngũkũlya ĩkenda kũnewa mbesa, manewe na entha ve o kĩndũ kĩngĩ matetheew'a akyo, ta ngalĩnĩ ya malĩu, nũndũ oyu kwĩ nzaa, nĩ kenda wĩthĩe no maendee o na kũtetheka na kwaka mwĩĩ, nũndũ ũte ũya, korona nĩũkwĩthĩa nĩikũlekya nthĩ kwa mĩtũkĩ. Angĩ nĩmaelesya ũndũ amwe ma atumĩa meũthĩna nĩ kwĩtha nĩmaandĩkĩthĩtw'e mũvangonĩ ũũ wa Inua Jamii, lakini maumw'a, ũndũ ũla ũmatiĩte me thĩnanĩ mũnene na mayĩkwatya ala makwataa mbesa ii mamaolele ĩla syauma. Ve amwe maandĩkiwe na matindaa maendete maovisinĩ kwosa mbesa na mayosaa na mayĩwa meteele. Na andũ akũũ twĩ namo nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Mavĩndĩnĩ. Yu ĩthaĩ vatonyeka, tũkũlya silikalĩ nĩ kana yose andũ asu, nĩ kana wĩthĩe nĩmatetheka o naitũ, nũndũ tooka toosa, methaa maitwĩa tũolelei na timaũĩa kyai, na nĩmosaa na matilwa. Mũtongoi TV kuma Mavĩndĩnĩ Ward, ĩla yĩ ngalĩko sya Makueni, nĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ekali ma kĩsũanĩ kĩsionĩ kya Mjambere mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwakĩwa kĩtuo kya volisi kĩla kĩvanĩĩwe kũtũmĩa silingi milioni 20, vala kĩũkwĩkwatĩw'a kwĩtha na mũuo wa kwĩana na kĩsomo kwaĩla, vala kũvanĩĩwa kwakwa kwa masukulu kauta. Mũyumbe ũsu kwa ĩsyĩtwa Bongo aineenea ũneeni ũũ yĩla ũkũnengana mbasari sya masukulu. Angelina Musee na ĩngĩ wa yonthe. Kwĩanana na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kĩsaũnĩ Ali Mbogo, nĩwaweta kana ĩtambya yaĩlu ya kwaĩlya mũuo Kĩsaũnĩ ta yambĩĩtw'e, vala makũvikĩĩa kwaka kĩsese kya volisi imbya kĩsionĩ kya Mjambere, kĩla kĩvangĩtwe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 20 kuma kĩnandũnĩ kya maendeeo kĩlionĩ kya ũyumbe. Tumetenga milioni 20, tunajenga kituo kipya cha polisi katika Mjambere Police Station. Tumepata approval, tumepatiwa approval na Inspector General of Police. Drawings zimechorwa, tunangojea tu fedha kutoka Nairobi. Zikiingia, Mwenyezi Mungu akitujalia, before end of this year tutakuwa na jengo la kisasa hapo Mjambere Police Station. Hii yote ni katika njia za kuboresha usalama katika eneo letu la Kisauni. Katika hayo maswala, tumejenga ofisi tatu za chief. Shanzu imeanza ofisi ya chief. Hii yote ni kuleta kuboresha usalama na kuleta huduma karibu kwa wananchi, ili kuhakikisha huduma za serikali, maswala haya tunazungumza ya usalama, yote yataweza kutatuliwa kwa urahisi wakati tumeleta huduma hizi mashinani. Ofisi za chifu kila moja ni 3.5 million, kwa hivyo ofisi tatu ni milioni 10.5 na milioni 20 ya kituo kipya cha polisi, kwa hivyo unazungumzia milioni 30.5. Kituo cha polisi cha kisasa na ofisi tatu za kisasa za machifu wetu ndani ya Kisauni. Tunajua O ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmakũvikĩĩa kwaĩlya kĩsomo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kĩsaũnĩ kwa kũnenga amanyĩw'a ilovia sya kũtetheesya kĩsomo, aiweta ta nzĩa ĩmwe ya kũmina makundi mathũku Kĩsaũnĩ. Lakini kama Kisauni tumejitolea na tunajua tatizo la kwanza ni ukosefu wa shule na upungufu wa madarasa katika shule zetu. Ndio sisi kama viongozi kupitia mfuko wa serikali wa CDF tumewekeza zaidi kuhakikisha hili tatizo tumelitatua. Na usalama umeimarika, usalama unaboreshwa, ukali kwanza unamalizwa na elimu kwanza, ili hili tatizo na liweze kuingia, because the more we spread this message, hata wale vijana wabaya wabaya, vijana wale wadogo wadogo, they may decide to go back to school. Kavindanĩ kau nake mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa kĩnandũ kya maendeeo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kĩsaũnĩ, Hamis Mwabashiri, nĩwaweta kana amũika maingĩ ta matethekete na kũsyokea masomo Kĩsaũnĩ. Kisauni tumeona uimarikaji mkubwa sana wa vijana wetu kuacha mambo ya magenge yale ya uhalifu na kuingia shule na kusoma. Kwa hivyo mpaka sasa tunavyozungumza, tumeona improvement kubwa sana. Kama mnavyojua, Kisauni hii si tunaijua vile hali zilivyokuwa miaka 4, 5 ya nyuma, hivi sasa mambo yamebadilika. Kwa hivyo kusema kweli, mpaka sasa wananchi wetu, wazazi, wanafunzi wameona umuhimu mkubwa wa kupata elimu, na sisi tunatia juhudi kubwa kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Ali Menza Mbogo kuwa Kisauni hivi sasa ni elimu kwanza, si mambo ya magenge. Ũũ woka kavindanĩ kala ĩseso ya kũaany'a bursaries sya kĩmanza kya silingi milioni 11 kwĩ amanyĩw'a ma sukulu sya kĩũvundi kana colleges watwaiwe nthĩnĩ wa kĩwanza kya Mwembelegeza kĩlionĩ mbunge kya Kĩsaũnĩ. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ya kuma Mombasa nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya mbee ya ũkwata ũtandĩthya. Na ĩndĩ etha nũkwenda ũtũvikĩa ithyĩ ma Mũtongoi TV, wĩtũma nthĩnĩ wa namba yitũ ya studio, ĩla nĩ 23915, na ĩndĩ tũkũvikĩa kwĩtha tĩkwata maũtũmani menyu. Kwa oyu, mbĩtĩkĩlei tũkwate ũtandĩthya. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Okie tena na kamera nene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 7:30 nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya jajitembeza, kizuri chajiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwete mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o, tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nĩmũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na nĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kase, kase we, kwoka, kwasemba ngaũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku navungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩĩsa ũkũwa. Ndũthame katimu ũketa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U Kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate Kase ta Skiza tune yaku, vinyĩe *812*966#. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Kalete kũtia lĩu nĩ nĩkũminĩa. Kwanza ũyu nĩtilanga nzima ninyo ũsu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyo ũsu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Ĩtawa Raha Premium. Ũũ, Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Kwa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nĩenda Raha Premium. Au, wi, ĩthe Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũmĩnĩa ngima. Ona kwa ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. Ona meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩwe namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Nĩna ũthokya ĩngĩ. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. We nĩwĩsĩ Ũkamba twĩ na syĩndũ itonya kũete atalii na makatũetea ilovia. Yĩu nĩ ĩvia yĩsĩkĩwe ta ya Thuĩ, yĩla yĩ kĩsionĩ kya Kanzalũ, Tala, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩvia yĩĩ nĩyĩkusasya atalii kuma kũndũ na kũndũ, na kũvika vo ũkavikĩĩa kwona kaunti ina wĩ ĩũlũ wa ĩvia yĩu. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boniface Mutisya nũtũmbanĩsye livoti yĩ mwanya ya Ndwae Ngone Ũkamba, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno. Kĩthethesyo kĩ mũka na ndone vasa ikĩyawa kũsaĩlya. Yu Mũtongoi TV nĩtwatambũka ĩngĩ ĩvianĩ ya Thuĩ ũtũinĩ wa Kanzalũ. Vo ve kyaũ ĩvianĩ yĩĩ? Thyũmũa, nĩtwavika. Ũtũlu wa ĩvia yĩĩ, ũla nĩ kĩthimo kya kĩlomita 150, ũetete visa mũseo wa wanaku wa kĩsio kĩĩ. Twĩ vaa ĩũlũ kwa vaasa nĩtwona isio imwe sya Ũkamba wa Masaku, yĩvo Mwala, Mbiũnĩ, Iyata, o na ndivo sya ũsĩ wa Athi. Ĩtheo wa ĩvia yĩĩ ve mĩsyĩ myake ũtũinĩ wa Mĩsilelenĩ, ĩndĩ kwĩvanĩĩa kwa kwatũka kwa ĩvia yĩĩ ti nzika kwa ekali ma vaa. Mũsyaĩĩsya, o tondũ wĩsĩ kana mĩtĩ ĩmeaa vandũ ve mũthanga, yu vaa ĩmeete ĩvianĩ ĩũlũ. Ungu wa ĩvia yĩĩ ve maandĩko ala methĩiwe vo na angĩ mongelelawa nĩ andũ vakuvĩ na mũthya ũla ũnengetwe ĩsyĩtwa Kamesa. Nzeve vaa nĩ nzeo na ya kwendeesya. Thĩna mũnene no ĩ mĩendele. Ũũ nĩ Wambua, ũmwe wa atalii ma Thuĩ. Na ũmũnthĩ nĩvangie nũke kũũ Thuĩ, nĩ kenda nũke nĩthe na ĩvinda o vava ĩvianĩ yĩĩ ya Thuĩ, nĩthe na mwanya wa kwĩtha na ĩvinda o nĩ o weka, o ĩvinda ya kũsũanĩa na kũendeea na kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa maũndũ ala wĩkĩte. Ĩvianĩ yĩĩ ya Thuĩ nĩ ĩvia yũkaa andũ aingĩ takwa. Andũ mokĩte o kũtembea, andũ angĩ mokĩte o hike, andũ angĩ mokĩte o kũvoya, andũ angĩ mokĩte kwĩka maũndũ kĩvathũkany'o. Lakini ũmũnthĩ nĩisi nĩũka ũtembea vaa nũndũ nĩ vandũ vaseo, nĩ vandũ wasisya wĩkwona vena nzeve nzeo. Andũ aingĩ nĩmendete kũka vava, andũ aingĩ nĩmendete o kwĩkalanga makoka makona ũndũ Yeova wĩkĩte maũndũ ma ũsengy'a. Nĩnĩenda nooka vaa nakwa ta tourist, nũke kwona ĩvia ya Thuĩ. Nĩkwĩtha nũnũkĩte vo several times. Na ĩvia ya Thuĩ nĩ vandũ vaseo. Nenda nũkĩte na syana syakwa sya mũsyĩ. Syambĩa twĩngasyonie Thuĩ nĩkwĩtha ĩsyĩw'aa ĩkũkaa. O na atalii, mesa ũvĩtũkwa na atalii kwona kũũ kwoo. Na namaete vaa. Nũseo ĩvia ya Thuĩ nĩ ĩvia yĩ vandũ vaseo. Ndyumĩte Kunĩkĩla, nũkĩte one ĩvia ya Thuĩ. Ndyĩw'aa nĩ very famous mũno, na ĩvia yu yĩ yĩasa, yĩmbaa nzeve nzeo. Mavinda maingĩ, ĩla twona maũndũ tũtamanyĩte mayĩkĩka, yo twĩsilasya ata? No kwĩthĩwa e maimũ, mavinya ma ũimũnĩ kana wendi wa Mũmbi witũ. Ũndũ wa kũsaanĩsya vaa ĩvianĩ yĩĩ, aĩ waikya kĩndũ mũthemba wa ĩketi kana ngũa kĩsyoka na ĩtina. Tũma metho yu nũndũ kũtũ kwĩmbĩtya. Kĩthekanĩ ĩla tweethĩa matunda twasya maumaa va? Ii syĩtawa ndũlĩ na nĩsyĩsawa. Syavikie kĩthekanĩ kĩĩ ĩtina wa malaĩ kana ngũlĩ kuma ũsĩnĩ wa Athi kũmea vaa na ĩndĩ syamea. Patrick Mwema nake nĩ mũtalii wa kelĩ ũla twakomana nake. Nooka ĩvianĩ yĩĩ ya Thuĩ kuma ũtũinĩ wa Tala, nũndũ ngĩtaa ũyĩw'a nũke kwona maajabu ala methĩawa vo, ta kwĩkya mavuti ũkona masyoka, o na kũtheea na kũya ungu ũkona maũsengy'o manene me kw'o, na kũng'aĩa nyamũ na kwona kamesanĩ. Na nĩneew'a nĩ mũtanu mũno nĩ kũvika kũũ nthĩ ĩno ya Thuĩ, namyona. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa iwanza sitũ, timu wa Villarreal ũtukũnĩ wa ĩyoo nĩwĩsindie.